Hanap nin solusyon, hulitan ako Bicol Party List. Nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan ako Bicol Party List, sa pangenot ni Congressman Zaldico, asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Kamusta? Kamusta na kita? Mauranon adi. Normal ini. Normal ini pag Disyembre. Ana makangalas kung mainiton pag Disyembre. Iya bagadi John. Daray ni kan bulanin taglipot. Iya ini an bulan na problemado ang mga balo. Nagpupuo na ang taglipot. Pero sabi kang Pag-asa, relax na kita. Maray man ang panahon. Relax na kita ta. Sabado man pati. Kaya ako giraray ang sendong amigo sa radyo. Al Armario. Ako Bicol program na po ini. Ang original na titulo ka ni Karantahan, Urugmahan, asin Tarabangan. Pero minsan may mga informasyon man dahil pasok karantahan at gusto ko ta magkanta. May naisip akong kanta digdi. Ano dyan, kantaon tayo ni? Taod-taod na ngaya. Bakit kumusog naman ng oran? Matik naman ito si classmate kong Peter. Uminuran ngaya classmate pag kanta mo naman. Oy, nakahook up tami ang Sorsogon. Kamusta ka mo dyan mga pag-iriba sa OKFM Sorsogon? Mga pag-iriba ta dyan, ang in charge kang programa dyan ka na ko Bicol, si Rex Bulima. Dyan sa Daet. Kumusta dyan sa inyo sa Daet? Maulan rin ba? O mainit? Daet Cam Norte. Yung mga kasama natin dyan sa OKFM. Si Raymond San Fernando ang in charge din dyan sa programa ng Ako Bicol. Saka dyan sa Camarines Sur area, radyo natin. Si Joey Sarsia. Ang sa tuyang amigo, yung man ang nakatoka dyan. Of course, naka-hook up man tabi ang Tabako. Ang sister station tama dyan sa Tabako, WGB-FM. Siyempre, digdi po sa DCGB,
Iyong ganyan ang host station. pagkamo Digdi po sa programa Kanako Bicol. nadaining pao Ano na, kumusta na kita? kalaw dadaing sakayan daipan Ah, palo nagkaturunawa na? makapundot dadaing sinip Ah, daipaning buntot nagkalma na sa mga emosyon, kagaon lalo sa mga albayano. dulcity mo May mga namundo, madahas igwaman ki mga maugma. ginirisi Pero nariparo ko, pa mga pagiriba, tadig di si Miss Angel, si Richard, si Derek Edwin, and siyempre mga pagiribang iba. Si belated happy birthday kay News Manager Mardila. Ay man kita nakabisita ta, oran-oran baga kasubang gidyo, narayo ang patian area ta. Anyway, belated happy birthday na lang kay partner Mardila. Oh, sabi ta, kamusta ang emosyon nindo? Nariparo ko kaya June. Ang pirmita na sanang nadadangog sa mga pagka-Iraq. Talaga kitang Filipino, aday mahiligon kita sa mga, lalo sa drama baga. Sa drama. Inairibi tulos kita pa, makairakon minsan kung sisay ang karakter dyan na makairakon. Napapaibi tulos kita, aday. Pero paminsan Jun, ilingon taman daw so kabayanihan kan iba. O arog ni Joseph na Armugela. Bayani baga si Joseph Armugela. Dahil tayo nahiling. Atyanta. Isplikar ta daw. Kung nga tatabayan man ito, naulog so kaskard ni ini. Kaskard ni Noel na Carmona. Di tabi ni si Noel na Carmona. So kaskard mo tabi. Tig turnover sa ko ni Brad Tony Anyunevo. May nakakuha tabi kay sa imong kaskard Noel Carmona. Dahil magki-address ni Land Bank pati ning cash card niya. Irak man ba kaday maka-withdraw. Yan tabi sa ko. Cash card ni Noel na Carmona. Dahil ko aram kung taga sa ini. Kung midbid nindo, chat na nindo, text. Yan sa ko tabi sa cash card niya. O sabi ta, ilingon taman so kabayanihan ni Joseph Narmugela. May kunadadangog so mga pagka-Iraq kay Governor Noel. Ikadua, June, ngunya na-disqualified na si Governor Noel Rosal, although na may pag-asa pamanda. Itong so pigapod na injunction. Gari 20 days na lang garoan natatada naman sa Supreme Court. Itong status quo order na pigaagad. Kunday na ito mga kahabol. Tapos na. After na disqualified si Governor, sabi kan iba, ano nang yan masunod? Sabi kan iba John, sa city naman ngaya, sa city. Dahil tatabi aram. Dahil tatabi aram kung ano ang kapalaran kan Legazpi City. Depende man yan sa desisyon giraray kan Comelec and Bank. Dayaon baga nakabinbin pa sa Comelec and Bank. So prayer man ni Mayor J. Rosal duman sa naging desisyon sa second division kan Comelec. Tas parado kaya itong kay Governor sa first division ito. So kay Mayor J. Baga sa second division nagluwas naman baga sa resulta ka to. Kundi nag-appeal man sa Comelec and Bank, dahil pa nagluluwas sa desisyon kan Comelec and Bank.
Nainot lang so kay Governor Noel. Kaya sabi ka ni ba, ano nang yan masunod? Baka nga sa city na masunod, ay tatabi aram. Ay takapot ang desisyon kan Comelec and Bank. Alatong tanasan na Alatong tanasan na. Ang importante digdi John sa mga pangyayaring ini digdi sa tuya. So mga lessons learn. Ano ang mga lessons learned ta digdi? Ano ang mga lessons learned ta digdi sa mga pangyayaring ini? Sabi kan iba, number one nga yang lesson dyan, dahil ka magsiguro sa sadit na tao. Tama, John, tama. Dahil ka magsiguro sa sadit na tao. Maski nga ordinaryong tao, dahil ka magsiguro. Do not siguro. Sabi sa mga English dyan sa gilid-gilid, do not siguro. Sabi ba kaniba, para nga tricycle driver. Para nga tricycle driver. Sabi kay to kan dating boss ko, John. Sa dating boss ko kay to. Alam nyo, kahit janitor, bigyan yung halaga. Ang janitor, may alam yan na hindi ninyo alam. Akala ninyo ang galing na ninyo? Huwag niyong api-apihin ang janitor. Kasi may alam yan na hindi ninyo alam. Tama ba ka, John, adi? Kita, halimbawa, si John, technician. Si Richard, yaon dyan sa computer. Si Angel, yaon man sa newsroom, sa computer. May mga talento sinda na hindi ko rin alam. Wala. Yung mga ano. May mga talento ang mga tao sa palibot maski ordinaryong tao iyan. Na dahi taman kaya. Ako may talento man na dahi manindo kaya. Pero ang lambang saro, may talentong itinaw ang Diyos, mga tugang, mga kuya asin mga ate sa Prex. Na dahi ta kaya. Kaya wag kang makasiguro. Huwag mong api-apihin ang kapwa mo. Kahit maliit na tao yan. Bigyan niyong halaga. Kasi may importanteng papel yan. May alam yan na hindi natin alam. Yan ang mga lesson dyan sa mga pangyayari digi sa tuya sa Albay. So, istorya baga kayo sa mga kita mga estudyante pa. So, istorya ni David at Goliath. David at Goliath. Aram nindo yan. Sa mga ake, alam niyo yan? Aram nindo yan? Ang kwento ni David at Goliath. Si David ay bata lang. Ang kalaban niya ay higante. Pero dinaog ni David si Goliath. Dahil ang ginamit ni David na armas, lastiko. Lastiko. Linastiko sumatakan igante. Bagong nabutas o igante John. Nadaog baga so igante ni David. Aki isa na duminaog kay iganting Goliath. Kaya iyo yan. I-apply ta sa dirita. I-apply ta sa dirita. Dahil kita magsiguro sa saday. Sabi nga ni baga di sa Bicol, pamuso baga ang lada. So lada. Dahil ka magsiguro kan sambalas na lada. Tayo yan ang maarangon John. Kaya hilingon taman tabi. Bakos na sa pagkairak. Bakos na sa pagkairak. Hilingon taman ang anggulo nakabayanihan ni Joseph Armugela. Ngata, John. Ngata. Si Joseph Armugela, mga tugang, ordinaryong
tricycle driver digdi sa Legazpi. Pero aber daw, kitang mga ordinaryong tao, John, sisay sa tuyaan may kusugnin buot. Nasiring kay Joseph Armugela. Si Joseph Armugela, makusugon ang buot kan tawong ini. Imagine mo yan, sinakripisyo niya sa seguridad niya. Sinakripisyo niya ang seguridad niya, pati sa pamilya. John. Ilaban sana ang sa iyang prinsipyo. Prinsipyo bagay ni John. Imagine mo. Isasakripisyo. Kaya mo John isakripisyo ang sa diri mo? Sa kapamilya mo para sana lumaban sa sarong magabat na laban? Magabaton baga naging laban ni Joseph na Armugela? Aber daw, sa kahaluyan ta na digdi sa kinaban, sa kahaluyan ta na sa politika halimbawa, pirang politiko digdi sa palibuta, an igwang sabiyon ta ng saltong gibo. Pero pambihiran arog kay Joseph Armugela na luminaban para sa iyang prinsipyo, para sa iyang diretso. Imagine mo yan. Ordinaryong tricycle driver, linabanan tabi. May nahihiling siyang sala. May nahihiling siyang sala. Nagibo. Kansarong politiko. Imagine mo yan. Nahiling niyang sala. Nagkusugbuot siya na magsangat nin kaso. Imagine mo yan. So primero baga garubali wala sana. Ano man ngaya kan kaso-kasong iyan ni Joseph Armugela. Ara ngaya yan. Ara ngaya siya tricycle driver. Ang totoo lang, John, ako, personal, John, kumbinsido ako talaga kay Governor Rosal. Kumbinsido ako sa performance niya. Haluyon man kami nagkairibanan, John. Nagpuon na yan si Governor Rosal sa politika. Digdi sa Legazpi. Namin bidang kuan si Governor John. Panahon pa kay ito ni former dipuntong Mayor Millie Roses. Rumdumunon ko yan. Nagkandidato yan konsyal kan Legazpi. Dumang kami nagkamidbidan ka ni Governor. Taga Midyan ako. John, gus-gus na kita sa professional ni John. Imagine mo panahon pa ni dating dipuntong naging alkalde Millie Roses. Duman niya nagpuon konsyal. Kaya iba may ang kay to. Sa pag ako nagko-cover kan mga activities ninda. Sagkod mo niya, duminakula siya, John. Naging mayor. Haloy na panahon, nagbalik na naman sa pagka-mayor. Kumbinsido ako, John. Ako personal, kumbinsido kay Governor Rosal sa performance niya. Ang totoo nga ni, magpadi kami, John. Si Mayor G, madiyon ko man. Ang mga aki mi nga ni, magbarkada yan. Kundi, balikan ta si Joseph na Armugela. Si Joseph na Armugela, may nahiling na diferensya. Yun na nga itong i-final na kaso. May ginibong bayulasyon si Governor, kan Mayor pa siya ka ito nga ning supagtao kay ayuda na illegal na palan, duman sa patakaran kan Comelec. Kaya nga ni nakasuhan. Ngunyan, mataramso iba John. Sinurog kaya ngaya kan ako Bicol si Joseph na Armugela. Iyo baga, totoo man. Sinurog man talaga kan ako Bicol dahil sa ako Bicol nahihiling itong diferensya man na ito. May mga abogado mga nag-aradal kaan.
O ngunyan, ano man diferensya kung sinurog ka na Bicol? Na human ito supaagi ni Joseph na Armoguela para gumana siya sa laban. Para ganahon niya ang sa iyang prinsipyo duman sa nailing niyang diferensya. O, ano man kung sinurog ka na Bicol, si Joseph na Armoguela, totoo man baga? Dahil magkasaro so ipinaglalaban ka na Bicol asin ni Joseph Armoguela. Baka so mga gurang ng politiko digdi sa Albay, lalo digdi sa Legazpi City, siring kay aron duman ka si Chubone. Chubone, waray naaga tabi si Chubone na rehidor diyan sa Tula-Tula. Ini si Chubone rehidor. Saro ini sa pigsasaladuan kong barangay leader John. Kaong panahon pa kayo. Panahon pa ni Congressman Papay Imperial. Saro yan sa pigsasaladuan kong barangay leader si Chubone rehidor. Ani ba digdi na mga gurangan na sa pagiging involved sa politika, lalo ang mga barangay leaders, aram tabi an history. Aram an history kung paano nagdakula si Gobernador Noel Rosal. Kaya, dakulo man talaga ang kumbinsido. Saro na nga ako sa kumbinsido. Kung di an, sabi nga ni kaniba John, minadangog ako, nasa rong medyo may edad naman na barangay leader. Sabi kan medyo may edad ng barangay leader. Ngayaal, saro ngayang lesson dyan, ang hindi lumingon sa pinanggalingan, balik tadong ko. Dagdagan ko. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan. Ini so narunduman ko pala so tinaram ka ito sa kan sa roming maestro. Palukulo ko man itong maestro me. Ang hindi nga lumingon sa pinanggalingan kung matinik ay malalim. Nakatanong ito dyan sa isip ko. Sakot ko niyan. Pero bigisip-isip ko dyan. Tama baga adi. Karaw-karaw sana ito kan maestro me kang panahon. Pero tama ba gadyon? Ang hindi lumingon sa pinanggalingan kung matinik ay malalim. Iyo, totoo ba? Anong nangyari kay Governor? Medyo makulog talaga. Makulog. Medyo applicable ang siring na lesson digdi sa pangyayari. Kaya pagpasensyahan tabi nindo ako. Pagpasensyahan nindo ako kung ano ang reaction nindo kan bigasabi ko. Pero ako nagsasabi lang kan eksperyensya ko personal. Personal ko ining eksperyensya. Bilang haloy naman digdi sa Legazpi City. Aram ko ani John. Magpuon kan si Governor nagkonsyal pa sana sa Legazpi. Dumang kami nagkabibinan. Kaya aram ko han history John. Makulog talaga. Makulog sa buot. Ako nasasabutan ko si Governor. Pati sa mga supporters niya nasasabutan ko yan. Kaya aram mo John, ang totoo lang John, ako nangangadji. Nangangadji man ako talaga. Para kay Governor Noel Rosal. Kung padiyong ko yan, nangadji ako na sana makaya. Sana makaya ni Governor ang inagihan niyang pagsubok sa buhay. Kasabay na si Mayor G. Rosal. Pero pasensya na ka mo. Iniling ko lang so other side kan mga pangyayaring ini. Iniling ko man so side ni Joseph Armoguela. Magpun baga John na nag-init ang issue na ini. Pero dahi ta nahihiling so anggulo na si Joseph Armoguela saro ining bayani. Bayani. Pira pa daw ang Joseph Armoguela na mabutwa sa mga maabot na aldaw o panahon. Pambihira ini. First time na mangyari ini digdi sa Albay.
naan sarong Joseph Armugela, sarong ordinaryong tao, sarong para nga tricycle driver, ilingon mo, luminaban sa iyang prinsipyo. Isinakripisyo ang sa iyang seguridad, isinakripisyo ang pamilya para sa nalabanan ang sa pagtubod niya sala. Ngunyan duman sa lado John o sa side na ngaya urugmao na ngaya so mga interesado sa pwesto. Nay mang kamukan magtaramta. Siyempre, dahil kitang maginibo by rule of succession, si Vice o dating Vice Governor ngunyan, Governor na, Attorney Rex Lagman nakatukaw dyan. Dahil kita magparataram na ngaya. Arog ka na urugmao na sunod to. Dahil man maginibo si Vice Gov, masunod kan rule of law na pigaapod. Kaya ngunyan ta nakatukaw na si Governor Rex Lagman, tawan taman kipanahon. Pa ngata, nakasiguro kita na sumanga pigibo ni Governor Noel Rosal, dahil kaya ni Governor Attorney Rex Lagman. Tawan ta kipanahon. Tawan ta kipanahon tabi si Governor Rex Lagman. Nagibuon man ang sa iyang performance dyan sa probinsya Canalbay. Takunday ita magustuhan, di pwedeng may mabutuan naman na sarong Joseph Armugela John. Na magbantay man sa performance kan sa tuyang bagong gobernador. Arag masanayang kayan. Kaya di kita magsabi nin mga patapos yun. Dipisil. Dipisil. Takon arog ka ni ang mga nangyayari. O minaburoto na nagdi dyan so baralingbingan. Iwa ka dyan. Aber daw. Dahil ta maiwasan dyan ko niya na so iba, nag-iisip na magbalingbing. Tamasain ka dyan. Tamasain ka. Dahil ka magipadumanan. Bago na nakatukaw, lalo sa mga empleyado dyan sa Kapitolyo, sa mga department head, siyempre naiipit man sinda. Kaya ni ba kaya, lalo sa mga supporters dyan sa barangay, mga leaders, dakulon dyan ang mga baralingbing na dyan. Kaya ang timsong baga ninda, ngunyan pa ng John, ay nailing ako digding kanta, gari applicable ni John. Magaring, digdiki background. Mabarita ko na kita. Mabarita ko na kita ng alas 9, Angel. Pagkabarita ng alas 9, makanta kita John. Makanta kita John para sa mga balingbing. Tao doon nindo takakantan tatabi ang mga balingbing. Sa pagbabalik may pagkatapos na kambareta ng Angel. Sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo, may plus man. Arogan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Straight po bahid lang makapitin. Kaya ang sipon gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-meal
Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 9:08. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi ni Senador Sherwin Gatchalian na ang full transparency asin check and balance dapat ilatag kung ipapadagos kan gobyerno ang pagkrear nin Sovereign Wealth Fund. Sa iyang sinabi na handa naman ang Pilipinas sa pagkrear nin Sovereign Wealth Fund asin may mga lakdang na pwedeng gibuhon sa lay tanganing masimbagan ang posibleng korupsyon. Sigun pa may kay Gatchalian na dapat o na para sa iya pwede ning gibuhon alagad kay puwan sa nang magkaigwanin safeguard sa pagsasabi na masasayang sanaan fundo kundi imamanihar nin marhay. Yan ang pangalas 9 bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Sa ibong kanhagyat nin panahon, darakan pandemya asin sunod-sunod na kalamidad, ang Ako Bicol Party List dai nagpabaya sa paghanap nin solusyon. Hulitan Ako Bicol Party List nagtutubod na basta nagkakasararo, kayang-kayang bumangon kan mga uragon. Sa ngaran kan Ako Bicol Party List sa pangenot ni Congressman Zaldico asin Congressman Jill Bungalon, maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon. Aho! Dahil na John, nagdalagan na John. Pa-check daw tabi ka ng ano, dahil nagdalagan so computer. Oh! Yaon si Congressman. Yaon si Congressman Pido Garbin Jr. Samantalang daw garing lusot kita sa linya ni Congressman. Aram ko, sigan libot ka ni Congressman. Good morning po. Good morning, Al. Good morning sa gabos na nag-aantabay. Maura na pagkaaga. Opo. Nahiling ta na nagliliwanag. But just the same, to remind everyone to be safe, lalong-lalo na sa mga nasa hazard those areas. Itong flood prone, itong nasa mga landslide prone areas. So be safe, kita baga mga albayano, Al, as I mentioned 3 days ago when we commemorated the Riming, duman sa Riming commemoration, sabi ko kita bilang albayano was instilled into our hearts and into our minds the disaster preparedness. Although para man na
nagbabana-bana na maraot na panahon, siguro uran lang ini. Mhm. But alagad, Al, good morning again to Opo. all the listeners Aha. and viewers Bicol-wide. worldwide. Oh, Nationwide. Oh. worldwide nga ni. Worldwide. Iya ba. Aram ko busy kay pasensya ka na po ta. Medyo na istorbo mi ka ano. Aram ko sigan ikot mo. Kasud matabi Congressman yaong ka mo dyan sa area kan Kamalig para sa sarong proyekto naman. Kana ko Bicol. Well, same thing. Dakulon nga ni ang aktibidad na dapat mangyari sa rason na kadakol-dakol ng water system ang completed na. Meaning natapos na and dapat i-turn over na, inaugurate para sa mga end users. And kaswahapon, tama ka, Al. Sabay ko si Congressman Jill Bungalon and ang sakuyang kababata na mayor, Kaloy Baldo. Pero mas kurang sa kuya si Mayor Kaloy Baldo eh. Babyface ka lang ngayon. Okay. Ang sakuyang kaklase so sa iyang tugang. Yo. Kay itong the late Aris Baldo. Best friend ko ito. So we were there at the Kutmon Kamalig. National High School. Opo. Oo, nakunsain ang Kutmon pala is the kumbaga convergence kang southern barangays kang Kamalig. Nakunsain duman nakatugdok ang mga edipisyo asin pasilidades para mas mapagsirbihan man so mga taga-sur na parte kang Kamalig ano. So kasuhapon ang satuyang aktibidad duman iyo ang pag-blessing and turnover kay itong water system sa Kutmon National High School. Nakunsain si serbihan kay ni ang 1,600 plus na estudyante. Kasabay na ang mga maestra asin non-teaching personnel duman sa eskwelahan na ito. So dakulaw na sa idang pasalamat Al dahil sipon mo yan Al. May CR ka na daing tubig. Ngunyan iguana sindang. Bahusan na tubig ko di 24-hour supply asin malinig na tubig. Hali duman sa satuyang water system na pinag-inisyar kang ako Bicol Party List, a flagship program of Congressman Saldico. Opo, gusto sabihin tabi Congressman pagkapatunay iyan na ang mga siring kaning water system projects bako sa nandig sa Legazpi City kumbaga nagkakanap na po yan na Bicol-wide dahil iyo ang misyon ka na kung Bicol bilog na Bicol region magkaigwanin sufficienteng supply ng tubig na siring kayan. Sana yan ang satuyang objeto. Just to make you a report, 74 water system were completed in 2021. And for this year, 2022, 94 water system were constructed. Others ongoing pa, so iba completed na. So ini ang marahay na bareta, kada taon nagdadakol. We agree and acknowledge the need of water system ka mga barangay na wala pang tubig. Dahil nasiservisan kan sa ng mga water district. Sabi nga ni Al, water is life. Water is a basic human right na dapat itauta sa masatuyang mga kabarangay. Maski mauranon kasubago na hiling ko tabi Congressman sa mga tupad beneficiaries yaon nag-arawan sa gilid kan tinampo. Kung sabiyon do diretso po ang programa kan tupad through Ako Bicol. Wala lang maray na bareta this week nag-pay out kay ribo-ribong tupad beneficiaries. And this week naman for the past 3 days from Wednesday to Friday nagigwa kita ki almost 5,300 tupad beneficiary orientation para makapagpuon si Danguyan na December 3. But because of the inclement weather, ining maraot na panahon, so ibaal, nag-postpone muna kan sa indang tupad. Mas maray na ito. So iba dahil kung maghelang, baka kulang pa sa indang 365 pesos na daily wage anual. But so iba, nagpadagos. Alagad, I would encourage na it's better na to be safe and pwede man ipagpaliban na yan. So yan always for the safety kan sa tuyang mga beneficiaries. Opo. Okay. Ibang mga projects and programs po kan Ako Bicol, anong development tabi Congressman? Well, Aldo man, apisar kang
turnover kita kang water system duman sa Kutmon Kamalig. Sa tuya man na ganon siya, kasabi si Congressman Jill Bungalon, asin labi kaugma, Mayor Kaloy Baldo na suplano nindang community college, Kutmon Community College Kamalig Albay. Wala pang classroom, tamang-tama, may alokasyon baga ang Ako Bicol Party List sa pagpagipo man kay classrooms. Nag-pledge tulos duman si Congressman Jill Bungalon, asin si Congressman Saltico, 30 million pesos for the construction of the Kutmon Community College building. So, yan ang marahay na bareta duman. And we will do so also sa other areas. Araw hindi sa Tiisan, kan Ligaswe, aramta ka na labi ka kulang kang sa tuyang classrooms dyan sa Tiisan Elementary School. Nagkaagmang kita ki additional 30 million for a multi-story building dyan sa Tiisan Elementary School. As in, duman naman sa Premier Distrito, arang ko may pinag-identify si Kong Jill Bungalon. As in, sa iba pang probinsyal. Kaso hapon nga ni, bisita ta si Mayor Nelson Ligacion na kung saan inot nagpasalamat. Si Mayor Ligacion is the Mayor of Naga. Kasabay ta pa inial kang nagigitang konsyal in 2004 and tinapos niya man sa termino niya. Ngunyan, Mayor na siya kang Naga. And we were so thankful na mismo ang Ako Bicol Party List iyo ang makakapagtao sa iya. Sa paagi kan General Appropriation Act, Kisarong Convention Center duman sa Carolina, Naga City. They have a 3-hectare slot and Congressman Saldico, the chairman of the Committee on Appropriation, nag-initiate na kipondo para duman sa indang convention center na kung saan pagdadausan kimalalain na aktibidad. And this will be started next year, tabiat. So, inis mga kumbaga initiatives kang Ako Bicol Party List, apisa ka itong nagka-mention na ng iba, ka mga nakaaging aldaw, araw ng Super Health Center, itong Mayos Building, pagtabang sa munisipyong Nasulo, kang Santo Domingo, pati naman sa bagong munisipyo kang Daraga, na pinaghanapan man kang pondo kang Ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saltico. Sino lang siya nagkakapiral? Siguro kung sa saro-saroon ta baka maubusan sa imong oras, tabi. Aram ko na kulon talaga yan. Pero ultimong hapot lang tabi, Congressman, ma-update lang kami. Kumusta na databi? Sabi digdikan texter na. So sa imong protesta sa Legazpi. Well, so sa tuyang protest on record and based on the order kang Commission on Election, napadara na su balota for pilot testing. But because of the official travel kang mga nagkapirang COMELEC commissioner, first week of January na mapupuunan ang birilangan sa protesta tabi. Sa iling ko madali man sa na yan dahil nagkapiraman sa na itong presinto. So, the good news is by January, counting will start, tabi. Opo. Okay, Congressman, dahil na po akong ibang kaputan unless na may pawalat katabing mensahe sa tuyang mga kababayang Bicolano. Di ko malingawan alan sa tuyang padagos asin pinagpunan na advocacy programa sa edukasyon, sa load, infrastruktura, pagtao ki kabuhayan, livelihood trainings and programs, sa pagtao ki suporta sa mga paraoma, agriculture, cooperatives, fisheries. At the same time, itong pagpromoter sa turismo. Iyan ang padagos tang pinagigibo asin pinagtutukan taki pansin asin pinagkakalapan ki pondo kan duwang kongresista na aktibong nagpapartisipat duman sa Kongreso. Congressman Saldi, Congressman Jill, and yours truly, the Executive Director, former Congressman APG Pido Garbin. Salamat tabi, Reynaldo. Thank you so much. Ayan, former Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Siya po ang Executive Secretary ngunyan kan Ako Bicol. Kaya di ka magmalas kung nga tata si former Congressman Pido Garbin Jr. iyo po ang nakaprintera ngunyan dyan sa pag-implementar ng mga proyekto asin programa dyan sa iba-ibang mga lugar. Bicol-wide po yan dahil siya po ang Executive Secretary kan Ako Bicol. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9
24 na. Oo. Shout out daw kay Tano na Ayala. Nagadawag man si Tano na Ayala. Dyan sa Barangay Buyuan. Si Manay Mila nag-text man. Sabi ni Manay Mila, ang hindi ngayon lumingon sa pinanggalingan, may step neck. Hindi si Manay Mila. Saro ini sa bigsasaluduan ko man na naging barangay leader. Kaya aram niya tabi an history. Aram niyan history kang politika. As far as Legazpi City is concerned, pati an Albay. Kaya dahita maistoryan an si Manay Mila. An aram kaan, kulang pa an aram ko. Ano Manay Mila? Saludo ako sa iyo Manay Mila. So, texter taman si 134. Saro ini sa masugid taman na taga-antabay. Digdi sa programa. Sa mga nakatutok man tabi sa Facebook, dahil ko nakamo saroon ta, dahil ko aram kumpiraan viewers man. Diyan kita maluya. Diyan kita maluya. Yan, lambang saro sa tuya. May kaluyahan mambaga. Akseptaron talagang kaluyahan ta. Yo! Ano na sukanta kaya? Peter! Si classmate. Kanta ka ba kayong classmate? Ata ngayon So, kanta na ini kan mga balingbing o mabaralingbing ba sana? Ano ngayon kanta? Si News Manager Mar Dilayao na. Belated happy birthday, News Manager Mardila. Sayang dahil kita naka-share naman sa imo ta. Nakakantaman ko ta ki birthday song para kay News Manager Mardila. 16 na si News Manager. Matindi ano. Sisinta na. Ayan, okay. Birthday sa karantahan. Birthday sa karantahan. Si Miss Boras, nagkanta ka man, Miss Boras. Nagparakanta ka man. Nagduwag ka. Saro lang nakanta. 5? At hindi ka. Kung dumang kami ni Jun, di napalaban mang kutakan mga kantang bigla naman yata ang pagbabago mo. Waling big talaga. Bigla naman yata ang pagbabago mo. Damdamin at ang isip para sa akin. Nagtatanong ang puso ko, bakit ba nagkaganon? Ngunit walang maisip na dahilan. Minamahal kita, iniibig kita, sinisinta kita. Yan ba'y hindi pa sapat? Ibinigay ng lahat dito sa buhay ko. O bakit giliw ko? Yan ba'y kulang pa ba? Maraling bingan na John. Kaya nagkulang. Ayun na, sayang Sir Al. Pero napatunayan ang kasabihan na walang malaking makakapuwing. Tama man. Okay, tama man nining text kayo ni. Medyo kaya iutro ko nga ni John. Medyo nagkukulog ng talingan kong paramati. Anyway, naka-smile na si nag-text lagi sa kuya naka-smile na ngaya si Papay. Deko natabi niya. Anyway, tabi. Ano pa? Kulang pa? Kulang pa ba? Diyo ka rin ki background. Diyo ko giganahan magkanta basta daing background.
Maroton baga magkanta ki acapella ade. O giliw ko kay gandang balikan ng ating nakaraan. O kay tamis na parang wala nang katapusan. Akala ko, pag-ibig mo'y hindi kukupas. Mali pala ako nang ikaw ay mahalin. Kaya sa ngayon ay ako ay magbabalimbing. Grabing kinagatan ko kinamok. Ayun na. Wala no, textin daw. Nasa ka magkaseryoso? Kung saan na kita na, dapat mag-urog mas na kita. Magpangadji kita. Siral, nagkakantaman ako dito sa house. Joey tayong dalawa. Imbitaran mo ako, amigo. Makanta kitang dua. Abang kita nagkakapi-kapi, pwede bang kita magkrokanta dyan sa imo? Kaya, imbitaran mo ako. Pag may oras kita, pasyaran ta ka dyan. Listener ta. Eda, ako na nag-text. Oy, si Kuang Palan, ini si Noel Carmona. May nag-text sa kuya. Si Noel Carmona taga Piñaranda. Walang-lumo na ngayon panahon. Taga Piñaranda na ini si Noel na Carmona. Sabihin na tabin do si Noel Carmona dyan sa Piñaranda. Oni tabi isukas card mo sa kuya. Itaw na do so cellphone number ko. Tangani na may turnover ko na ni kay Noel Carmona. Di pisilo magpara-anap-anap kung saan siya dyan sa Piñaranda. May wason bagang Piñaranda. Param na ako malumlumo na daan, sabi ni Manay Mila. Para ko nagkurukanta. Param na tabi, alarmariw ini sa programa Kanako Bicol. Ang tabayan si News Manager Mardila, ang lalaking happy birthday pa sana. Thank you, bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.